Ang haina faisok wajak hoko tuisa class 12 rung nogo tai male o rung nogo jong saimang khaje kwbangma bosor dorewoi je rung chwrwngnai rokni bagoi kuno fan kwrai hai keba borokni je nukung sakani sat ni abo ceiling kwbai mamang ang phunungna chaitongnai je norokno je tabuk class solima jorawoi je rung chwrwngnai rok borokni khao kirijangmang kaisa tongo tai male borok class khai tongmang da borokni je sat sakani je ceiling abo kubai mabai abo da bike klai phaina abo kiri ni borok class ma khai tongo tak phono chini montri hai keba political leader ni je neta tongnai rok borok tak phono abono chaitugui naiyako abo chung koinai je o mahai je bial klai tongnai rung chwrwngnai rok ni bagoi abono sepsap bina bagoi tam male rung chwrwngnai rok chini buskang ni thinang borok no chini bobishwat hinjangnai borok kaham kwrung khai ma pore ke hai keba borok susto babe ma pore ke borok ni khas sarangai phainai ke tai male nang class khai tong to yang ceiling da hai ko ceiling da bai klai phaino abo bo borok ni kirima kaisa tongo jong ang ani mangpleti sanai no koina je ani logo e ter phaiye je o ceiling ko baina phunungna bagoi yang gon nugui manai no bebang no ceiling ko bai borok class khai tongo hai ke no tam male borok ni khao kirima kaisa tongo je kirima tongo borok ni khao je tam male borok class khai to ja borok ni ceiling bai klai borok ni saka klai na abo borok ni kirima tam male je rung chwrwngnai rok ni kaisa sepsap nango borok watini jora hingo bo tiklai ma bagai class khaina no osubida ango ge satung tungma jora hingo bo satung ni bagai satung tungma bagai class khaina no osubida ango tam male nor bonu mane je pen bokore pen kaisa pana kore je ferang no sepsap bijaya pata pana asok bosok ko tam school hungo tongo ama ta pana naiko jage abo jong sana mutung je rung chwrwngnai rok no sa sepsap thai phurungna bagoi je tini political leader hai keba neta hai keba montri rok no chung koinai je borok no o je rung chwrwngnai no poko tise class 12 school kono o mahai condition no tongo obo naitongna bagoi amrok no phunungna chaitongna je hai na hai okrupan singo tam male yang nugui manai no je tin pichi kopla mo je rung chwrwngnai rok ni kono step korei borok wati ko wati lema bagoi borok ke satung tungma bang ni borok class khaimya tai male je borok ni ferang hai ke ba current ne kuno sepsap korei tak phana nugui manai norok abo koina musungo je chini je political khai tongnai neta hai ka ba montri rok no chung ko kacharna musungo sungmung rung chwrwngnai rok ni tamni bagoi borok ni oro ke ferang korei hai ka ba tamni ceiling ko bai angna nang borok pore to tamni susto babe hai ka ba tamni bagoi kaham ke ma poriya ang tam male class khai tongmang da ceiling bai klaina borok ni khao kirima tongo kaisa ceiling ne mon de condition de phunungnai ang de ceiling bom hayangai tong tak jora nugui manai norok ceiling bom hai ko bai borok ni kono fan hai ka ba kono ferang korei tam male borok ni kirima tongo je borok class khai to ja borok ni sago da hai ka ba bokorok saka da borok ni ceiling bai klai phayano abo kirima tongo borok ni khao kaisa ge borok ferang ni bo kono sepsap maya ko aboni bagoni chung koina muchungo je montri hai ke ba je political leader khai tongnai rok no borok no o sep rung chwrwngnai rok no sep bina bagoi tamla borok susto babe hai ka kaham korung khai ma pore thana nai ge chung rung chwrwngnai rok ni khugo khnai nai ne kaisa kaini ko borok boma hai ma tong hai ka ba borok ni fan rok hai ka ferang rok na da nang nangya tabok ang rung chwrwngnai rok ni khugo khnai nai ne je borok ni tam jenggal klai tong engke angan cameraman sanai je rung chwrwngnai ni yango camera chapna bagai Mane chini class o mane kaam ke bonu ta mane duka ro kam kore na kam kore siri ro mane awu mane chaki sa osubida babe mane sanu ko borok je rung chwrwngnai mane kubai man bagi ma kita chini sa au norok khnai mang khana je rung chwrwngnai ni khugo chung khnai mang kha je borok class khai tong to ja borok ni saka o ceiling bai klaya na abo borok ni belai khen kirma sutam ga bor bonugui mane je an camera bisingo na je ceiling ni condition bom hai tam labo doti silam nang thung hanai
borokni koimung oখানে hai ma kore je abokini obokisa class 12 student je mai headmaster sampai oখানে je bin student je competition mo ma hai Obo to soino ang 2019 je program sayaw ni malai nok bai mubai nok rok ni room rok ni hal belai hamya ceiling rok kisi kopla kalaina nai tongbayo obo haike ang malai faika ngai 2019 puri bisio room kaini jong mangkha district repair khlai rekabo abo tikja room totor bayo tei to repair rok ni rang rok jong malia kasaro thangka covid pandemic period abo lai thangka abo lai tabok tesa jang rong nogo class rok khainani jong tesa jang laika thanai august ni 25 tarikh ni sini nge janong mangkhai to soino rong nok ni je room nok abo belai no behal ngoi tongbai kha condition hamya jong to nok katalse mangkha hingai sau tamole hima mo rung nok sanamjamani 1947 belai kasam ke awasak kasam kha tabo oro actually tam sasinai abo muhasak ngoi thanga hinga bangla rok phai hinga belai kirimai sisa haino ma tonga sakbai thamo ma tongo awam bagina sera no motamoti room kahamnai bongna aro asok rejago haifano se o sakani ceiling rok aborok kalaina nai tongbai ko phonbai ka kasam mumbai ka ngai yok ya bai sung aro no class rok khaima tongta ngai room belai chigon chung student rok no jagari maya taklai bisio to class 11 student belai kubang tabok sa jara 151 student admitted kha ngai room ni size bo chigon nongma bai aro bongni jeng tinta section khaika khaipano se jagang ya room chigon ngai room kotor nango bises kai obo room rogo class khayani jong tektono nangjago jare rogo kostono jong romai rogo kostono mantongo ngai rungnok katal mangkhai jang khai jajago tamole hemba o kasam nok rogo obo asugri naharai class kainani tubo khasok bojo khama outside ang tachingo thangai rong sungai rok ko khaino te san borong ni kubuk khana ka je boro class khaite je borong ni je ceiling ni je condition mo to abo bai de kalaina ni belek ni kiri ja kuma bile boro class kaima san obori bising tin nang abo to soiko obe songo je ceiling kowai moi baksa jong khipka kamla naharai akanai jong baksa khipka ngai pandemic period bising to jong malia je kowai rong teke room kaisa tong ngai arano jong class kaima ngai o je kowai mobile rong jong kamla naharai akanai khipna ni sarke ang nunggu mang kaje or mogo je kaisa khana pherang kare he ba em guri mani mukia abo amne bagai sa abo ang thijingono sakta rungnok sakaman to belai kudukma maluk amole himba onni so obo je sengda bo no building no ro belai ka sam agi to mane sam building ba bukhoni singo ora kharang sa tikrika classroom ro abole amos mane kisu dia hai mane fishing pele no er no je pherang je khare no ma man nungsa kaisa rungnok jata room khotalta jare rongni phurungmani room ar kaisa bano je electricity connection kari haiya kanai chongkisa o temporary sungrika ngai room kainiyo tongo tabo repairing khaija je room aro sungrika room kainiyo no jene current rimang ngete to building ni obostha belai hamya hanai aro risk current no naibo ang phonogoi naika internal wiring khaini rong no borok samo building asok damage oro electricity thebanan moton ya abo jotono kagai pheibai nai hini chata bor hambai san